Կ'ողջունեմ ձեզ Բարի Հովիւի ձայնի յայտագրով, սիրելիներ։ Գոհացէք Տէրոջմէն, վասն զի անոր ողորմութիւնը յաւիտեան է։ Փառք ըլլայ Աստուծոյ, որ իր ողորմութիւնը յաւիտեան է, ոխ չի պահեր։ Կը բարկանայ, երբ որ մեղք գործենք, բայց կը ներէ, ոխ չի պահեր։ Մարդիկ, պարզ մարդիկ իրարմէ ոխ կը պահեն, քոյր եղբայր չեն խօսիր, բայց Աստուծոյ ողորմութիւնը յաւիտեան է։ Շնորհակալ եմ Աստուծոյ, որ մեզ տուած է այս գեղեցիկ առիթը, որպէսզի վկաներ ըլլանք։ Յիսուս ըսաւ. «Գացէք եւ վկայեցէք ինծի համար»։ Ես եւ եղբայրս ալ որոշած ենք, որ գանք եւ այս ձեռնարկը ընենք, այս խօսքերը խօսինք, սրտերնիս բացուի եւ Աստուած մեր, եւ Յիսուսը մեր սրտի մէջ ընդունինք։ Աս է իմ փափաքս։ Այո, Վարդգէս։ Շատեր կ'ըսեն, երբ սուբթիթր կը կարդամ, սրտիս մէջ հանգստութիւն կը զգամ։ Եւ այդպէս է։ Սիրելիներ, Աստուածաշունչը յոգնած մարդուն համար, հիւանդ մարդուն համար բալասան մըն է, ամէն, դեղ մըն է, ամէն, որ մեզ, անոր համար մենք մեր ամէն հաղորդումի մէջ կը շեշտենք, որ մեր սրտերուն բալասանին համար Աստուածաշունչ կարդան, ճշմարտութիւնը գիտնալու համար Աստուածաշունչը կարդան եւ աշխարհի մէջ ինչեր տեղի պիտի ունենան, այդ մասին գիտնալու համար Աստուածաշունչը կարդան։ Աստուածաշունչը Աստուծոյ խօսքն է եւ մեր առաջնորդն է։ Ամէն։ Ինչպէս որ մեր սովորութիւնն է, կ'ուզենք աղօթքով սկսիլ, աղօթեմ։ Սիրելի ու պաշտելի երկնաւոր Հայր, ողորմած, գթած, մեղաւորին մեղքերը ներող եւ մեզի կը սիրես, այնքան սիրեցիր, որ քու զաւակդ մեզի համար զոհեցիր։ Փառք ըլլայ։ Կը խնդրեմ, Հայր իմ, որ օրհնես այս պահը, որ եկած ենք քեզի համար վկայելու։ Կը խնդրեմ, ժողովուրդին ալ ականջները բաց, սրտերը բաց, որ քեզի ընդունին։ Հայր, կը խնդրեմ, օրհնէ մեր հայութիւնը, օրհնէ Հայաստանը, հետը եղիր Սուրիոյ ժողովուրդին, ուր որ, Տէր իմ, աղէտներ կան, ուր որ փլուզումներ կ'ըլլան, ամէն տեղ, Տէր իմ, տակնուվրայ է, աշխարհը տակնուվրայ է։ Այո, Հայր իմ, ասի նշան է, նշան է, որ դուն պիտի գաս, որովհետեւ դուն ըսած ես, շատ մեծ նեղութիւններ պիտի ըլլան։ Ահա, Տէր իմ, նեղութիւնները սկսած են, բայց կ'ուզենք, որ մենք քեզի վստահիլ։ Դուն քու զաւակներուդ հոգ կը տանիս, մեր բոլորին, Տէր իմ, կը սիրես եւ չես ուզեր, որ մեզմէ մէկը քեզմէ բաժնուի, քեզի դէմ խօսի։ Կ'աղաչեմ, Տէր, արթնցուր ժողովուրդը, արթնցուր հայութիւնը եւ քեզի մօտենան։ Յիշէ հիւանդները, նեղութեան մէջ եղողները, բոլոր զինուորները, որ բանակի մէջ կը ծառայեն, բոլորին պահէ, պահպանէ։ Տէր, մեզի առաջնորդէ, օրհնէ այս պահը, օրհնէ նկարողը, ցուցադրողը եւ բոլորիս հետ եղիր եւ մեզ բոլորս արժանացուր քու երկնային թագաւորութեանդ մէջ, քանզի Յիսուսի անունով կը խնդրեմ։ Ամէն։ Աստուծոյ եկեղեցին։ Ինչ լաւ անուն մըն է, յայտագրի վերնագիր մըն է, Աստուծոյ եկեղեցին։ Արդեօք Աստուծոյ եկեղեցին ի՞նչ է։ Գեղեցիկ պատերը, զարդարուած, փորագրուած մոմակալները, արձանները, նկարները, քահանային շքեղ հանդերձը, չենք գիտեր ինչ է եկեղեցին։ Բայց գրուած է, որոնք որ զինք ընդունեցին, անոնց իշխանութիւն տուաւ Աստուծոյ որդիներ ըլլալու, որոնք կը հաւատան իր անուանը։ Եկեղեցին ան է, որ կը հաւատայ Աստուծոյ։ Պատերը, բազմութիւնը ինծի չի հետաքրքրեր։ Ես որքան կը հաւատամ Աստուծոյ։ Ուրեմն աս է եկեղեցին, որ կը հաւատայ Աստուծոյ եւ իր ուզածը կ'ընէ։ Պիտի կարդամ Յայտնութիւն 14, 6-րդ գլուխը։ Եւ ուրիշ հրեշտակ մը տեսայ, որ կը թռչէր երկինքի մէջ եւ ունէր յաւիտենական աւետիսը քարոզելու բոլոր ազգերուն ու ցեղերուն եւ լեզուներուն ու ժողովուրդներուն, որոնք երկրի վրայ կը բնակին։ Ան մեծ ձայնով կ'ըսէր. «Աստուծմէ վախցէք ու փառք տուէք անոր, վասն զի անոր դատաստանին ժամը եկաւ, ու երկրպագութիւն ըրէք անոր, որ ստեղծեց երկինքն ու երկիրը եւ ծովը ու ջուրերուն աղբիւրները»։ Տեսա՞ք ինչ ըսաւ։ Երկրպագութիւն ընենք, պատմենք, որ դատաստանի օր կայ, պատմենք, որ Աստուած ստեղծեց այս աշխարհը։ Կը ցաւիմ ըսելու, քրիստոնեաներ, շատեր, առաջնորդներ, աշխարհ ինքն իրեն եկաւ, եւ բնաւ ես չեմ լսած, որ դատաստանի մասին քարոզ մը տրուի։ Եւ հոս կ'ըսէ, դատաստանը եկաւ եւ անոր երկրպագութիւն ըրէք, որ ստեղծեց երկինքն ու երկիրը։ Այո, սիրելիներ, Յայտնութիւն 18:4, պիտի կարդամ դարձեալ։ Ու երկինքէն ուրիշ ձայն մը լսեցի, որ կ'ըսէր. «Ելէք ատոր մէջէն, իմ ժողովուրդս, որպէսզի ատոր մեղքերուն հաղորդակից չըլլաք ու անոր հարուածներէն բաժին չառնէք»։ Ինչէ՞ն պիտի ելլենք, ուրտեղէ՞ն պիտի ելլենք, ելէք ատոնց մէջէն, որ ատոնց մեղքերուն հաղորդ չըլլաք։ Սիրելիներ, ժամանակը շատ կարճ է։ Եւ վերջին օրերուն Սատանան անանկ պիտի հարուածէ Աստուծոյ եկեղեցին, ատոր պէս կործանում չէ եղած, պիտի հարուածէ։ Յայտնութիւն 12:17 գրուած է, ընդօրինակած եմ։ Վիշապը բարկացաւ կնոջ դէմ։ Վիշապը ո՞վ է։ Սատանան է, չէ՞, օձ էր, օձի կերպարանքով եկաւ։ Վիշապը բարկացաւ կնոջ դէմ, եւ կինը Յայտնութեան գրքի մէջ կը խորհրդանշէ եկեղեցի։ Եւ որ տեսնէք երկու կիներ, կինը, ասոնք եկեղեցիներ են, տարբերութիւններ կը դնէ, այս կինը, այդ կինը զարդարուած էր, միւսը ասանկ էր։ Կին ըսելը Յայտնութեան գրքի մէջ կը խորհրդանշէ եկեղեցի։ Ուրեմն վիշապը բարկացեր է կնոջ դէմ եւ գնաց պատերազմելու անոր միւս զաւակներուն հետ։ Ո՞ր զաւակներ, միւս, ո՞վ են միւսները։ Իր զաւակներուն հետը չէ։ Անոնք, որ իրեն կամքը կը կատարեն, իրեն կը հետեւին, անոնք արդէն իրեն են, անոնց հետ պատերազմելու պէտք չունի, բայց կ'ըսէ, գնաց Աստուծոյ միւս զաւակներուն հետ, որոնք Աստուծոյ պատուիրանքները կը պահէին ու Յիսուսի վկայութիւնը ունէին։ Ասիկա Յայտնութիւն 12:17-ի մէջ գրուած է։ Որոնց հետ պիտի պատերազմի, անոնց հետ, որ Աստուծոյ պատուիրանքները կը պահեն եւ Յիսուսի հաւատքը ունին։ Սիրելիներ, եկեղեցի երթալով, խաչանելով, աս չի վերջանար։ Պէտք է մենք Աստուծոյ կամքը ընենք եւ միւս խումբին պատկանինք։ Այո, Սատանան պիտի գայ, պիտի հարուածէ, բայց հոգ մի ընէք, հոգ մի ընէք։ Աստուած ինքը կը պահէ, Աստուած ինքը կ'առաջնորդէ։ Նոյնիսկ եթէ մեռնինք, կը տեսնենք այդ Աֆրիկայի մէջի ժողովուրդը, քրիստոնեաներ կը մեռնին, հոգերնին չէ, որովհետեւ կ'ըսեն Մարանաթա, այսինքն Յիսուս պիտի գայ։ Այդ փափաքը, այդ արթնութիւնը մեր մէջ ըլլայ, սիրելիներ։ Կարդանք եւ ճիշդը հասկնանք, միւս զաւակներուն միանանք, որ Սատանան պիտի գայ եւ պիտի հարուածէ, մի վախնաք հարուածէն, ճիշդը ընենք։ Հիմա կը յանձնեմ եղբօրս։ Աստուծոյ եկեղեցին վերնագիրը շատ կարեւոր նիւթ մըն է, զոր մեզմէ ամէն մէկը լաւ հասկնալու է։ Ամէն։ Եկեղեցի բառը կը նշանակէ դուրս կանչուած։ Յունարէն բառը էկլեսիա բառն է, որ կը նշանակէ դուրս կանչուած։ Օ, օքէյ։ Ոչ թէ եկեղեցին շէնք է, հապա ժողովուրդ է։ Եկեղեցի բառը շէնքի չարժնάγեր։ Յետոյ փոխուեցաւ իմաստը, բայց սուրբգրայինօրէն եկեղեցի կը նշանակէ ժողովուրդ, որ ժողովուրդին մէջէն դուրս եկած է։ Քիչ մը առաջ քոյրս կարդաց, Աստուած կ'ըսէ. «Ով իմ ժողովուրդս, անոնց մէջէն դուրս ելէք», որպէսզի անոնց հարուածներէն բաժին չառնէք։ Որպէսզի մենք Աստուծոյ հովանիին տակ ըլլանք, աս չար աշխարհէն պէտք է բաժնուինք։ Ամէն։ Յիսուս աղօթեց ըսելով. «Հայր, կ'ուզեմ որ աս մարդիկը», իր աշակերտներուն ակնարկելով, «աշխարհէն չի վերցնես», այսինքն, որպէսզի փրկուին, մի մեռցնէ, աշխարհէն մի վերցնէ, հապա աշխարհէն պահէ։ Ուրեմն, երբ մենք Աստուծոյ հովանիին տակ կու գանք, աշխարհէն կը պահուինք։ Ամէն։ Օր մը իմ թոռնիկս 5.5 տարեկան էր։ Հիմա 19.5 է։ Մաշալլա։ Yeah. 5.5 տարեկան աղջիկ էր։ Եւ ինձ ըսաւ, որ Ինչը սորված է Աստուծոյ պատուիրանքները։ Ես զարմացայ։ Ըսի, կրնա՞ս ըսել։ Ըսաւ, այո։ Երկու հատ ըսաւ, յետոյ կեցաւ։ Յետոյ ուրիշ բան մնացաւ։ Երեք բան միտքը մնացեր է։ Ուրեմն երրորդը սա էր. «Մամայիդ եւ պապայիդ խօսքը մտիկ ըրէ»։ Ահա։ Բայց ես զգացի, որ աչափ ալ ուրախ չէ աս պատուիրանքին պէս։ Ըսի, դուն մամայիդ եւ պապայիդ խօսքը մտիկ կ'ընե՞ս։ Այո, ըսաւ, բայց երբեմն ոչ։ Երբեմն չեմ ըներ։ Յետոյ ինծի իմաստուն խօսք մը ըսաւ։ Ըսաւ, դեդե, դեդե ասինքն grandpa, մեծ պապա։ Այո։ Դեդե, ըսաւ, երանի քեզի։ Ինչո՞ւ երանի ինծի։ Որ դուն պապա եւ մամա չունիս, մեռած են։ Ազատուած ես այդ պատուիրանքէն։ Գիտէք, շատ քրիստոնեաներ կան, որոնց ըսին, երանի աս կամ այդ պատուիրանքը գոյութիւն չունենար։ Ես աւելի ազատ կ'ըլլայի։ Աստուծոյ օրէնքը ձեւով մը կը կաշկանդէ մեր ազատութիւնը։ Այդպէս կը մտածեն։ Բայց Յիսուս հակառակ ըսաւ, ըսաւ, երբ պատուիրանքներս պահէք, ճշմարտապէս ազատ կ'ըլլաք։ Այն ատեն ազատ կ'ըլլանք։ Բայց աս երեխան, ինչպէս չափահասներն ալ մտածեն, հօրը եւ մօրը միշտ հնազանդիլը իրեն համար տեսակ մը կաշկանդում է։ Ինքը կ'ուզէ երբեմն հնազանդիլ, երբեմն չի հնազանդիլ։ Չափահաս մարդիկ ալ այդպէս են, որոշ պատուիրանքներ չեն ուզեր։ Մէջբերում մը։ Ինծի յաճախ կ'ըսեն. «Մի խօսիր, մեր գիտցածէն աւելի բան չենք ուզեր սորվիլ, որ մեր խիղճը չտանջէ»։ Տեսէք, չեն ուզեր, կ'ուզեն ազատ ըլլալ։ Գիտէք, հիմա Աստուած բազմաթիւ պատուէրներ ունի, բայց զանոնք ամփոփած է 10 պատուիրանքներուն մէջ։ Եւ եկեղեցի մը կայ, Հռոմէական եկեղեցին, Աստուծոյ երկու պատուիրանքները չի սիրեց։ Առաջին պատուիրանքը, երկրորդ պատուիրանքը ան չի սիրեց։ Եւ գիտէք ինչ ըրաւ։ Թոռնիկիս նման, ըսաւ, երանի չըլլայ աս պատուիրանքը։ Երկրորդ պատուիրանքը, որովհետեւ չի սիրեց, իր գործին չեկաւ, անհետացուց։ Եթէ դուք իրենց քաթեքիզմի տասնաբանեան կարդաք, պիտի տեսնէք, որ Աստուածաշունչի երկրորդ պատուիրանքը գոյութիւն չունի։ Վերցուց։ Ինչո՞ւ վերցուց։ Չեմ սիրեր։ Ինչպէս որ իմ թոռնիկս ըսաւ, ամէն ատեն ես չեմ ուզեր մամայիս եւ պապայիս խօսքը մտիկ ընեմ։ Յետոյ չորրորդ պատուիրանն ալ չի հաւնեցաւ, ելաւ պատուիրանքը փոխեց։ Տեսնէք, սիրելիներ, որ մենք իրաւունք չունինք Աստուծոյ պատուիրանքներուն հետ խաղալու, վերցնելու ըստ մեր հաճոյքին։ Ամենամեծ սխալն է ըսել, որ պատուիրանքը փոխուած է, որովհետեւ այնտեղ հաւասար է ջնջելուն։ Յիսուս ըսաւ, նախքան իր համբառնալը. «Գացէք բոլոր ազգերուն աշակերտեցէք»։ Աշակերտեցէք կը նշանակէ սորվեցուցէք։ Գացէք բոլոր ազգերուն աշակերտեցէք, սորվեցուցէք անոնց այն բոլոր բաները պահեն, ինչ որ ես ձեզի պատուիրեցի։ Տեսնենք, երբ որ Յիսուսի որոշ պատուէրները չհաւնինք եւ փոխենք, մենք սխալ, մեծ սխալ ըրած կ'ըլլանք։ Եւ Յիսուս պատուիրեց, որ գացէք, քարոզեցէք, ինչ որ ես ձեզի պատուիրեցի։ Ոչ թէ ինչ որ ձեզի հաճելի է, ինչ որ ձեր միտքէն կ'անցնի։ Եւ յետոյ շեշտեց, կ'ըսէ, գացէք բոլոր ազգերուն։ Ուրեմն քրիստոնեան մեծ հսկայ պարտականութիւն ունի բոլոր ազգերուն, բոլոր լեզուներուն պիտի քարոզէ եւ Յայտնութեան 14-րդ գլխուն մէջ կարդանք հրեշտակ մը, հրեշտակ կը նշանակէ պատգամաբեր մը, Աստուծոյ մէկ պատգամաբերը, օրինակ կը բերէ, կ'ըսէ, կը քարոզէր բոլոր ազգերուն, լեզուներուն, ցեղերուն։ Այս է ճշմարիտ աւետարանը քարոզելը, բոլոր մարդոց պիտի քարոզենք։ Կրնանք քարոզել գրականութեամբ, կրնանք քարոզել թելեւիզիոնով, կրնանք քարոզել ռադիոյով եւ զանազան միջոցներ կան, որոնցմով կրնանք քարոզել Աւետարանը, եւ պէտք է քարոզել ի՞նչ։ Յիսուսի պատուիրածները եւ ոչ թէ աւանդութիւններ։ Այսօր աւանդութիւնները լեցուցած են մեր քրիստոնէական հաւատքը։ Հաւատքի մէջ մտած են, խառնած են, եւ մարդիկ չեն գիտեր զատորոշել, թէ որ մէկը Աստուծոյ խօսքն է, որ մէկը եկեղեցին կողմէ տրուած խօսքն է։ Մենք պէտք է խօսինք, մենք պէտք է քարոզենք, պէտք է սերտենք, պէտք է սորվինք միայն Աստուածաշունչի ուսուցումները, ամէն, որովհետեւ անոնց մէջ արձանագրուած է Աստուծոյ կամքը եւ Աստուծոյ խօսքը։ Քրիստոս խոստացած է արդարներուն, իր զաւակներուն թագաւորութիւն մը շնորհել, անոր մէջ ապրիլ։ Եւ ճիշդ անոր համար ըսաւ, որ չեմ ուզեր, որ աս աշխարհի մէջ մնան մեղաւոր մարդոց մէջ, ուստի զանոնք դուրս կը կանչէ։ Ըսէ, «Ելէք, ելէք անոնց մէջէն, ով իմ ժողովուրդս»։ Թէեւ մենք այսօր ֆիզիկապէս աս աշխարհի մէջ կ'ապրինք, բայց մենք կրնանք, սիրելիներ, մեր միտքով, այո, մեր մտածողութիւնով, մեր ամբողջ ուժովը կրնանք ապրիլ երկինքի համար։ Ամէն, այո։ Այո։ Բայց իրական ֆիզիկական աշխարհը Քրիստոսի թագաւորութիւնը շուտով պիտի հաստատուի։ Ուրեմն բոլոր անոնք, որ կը քարոզեն, բոլոր ազգերէն պէտք է ըլլան։ Աստուծոյ եկեղեցին կազմուած է բոլոր ազգերէն։ Այսինքն, Աստուծոյ եկեղեցի մէջ կան հնդիկներ, չինացիներ, հայեր, արաբներ եւ ամէն լեզուներ, ասոնք կը ջանան Աւետարանը քարոզել։ Գիտէք, այսօր Աւետարանը կամ Աստուածաշունչը թարգմանուած է մտաւորապէս 3000 լեզուներու։ Չի կայ աշխարհի մէջ գիրք մը, որ ասքան լեզուներ։ Ասքան 3000 լեզու։ Արդեօք 3000 լեզու կա՞յ։ Ոչ, Աստուածաշունչը, երբ կ'ըսեն 3000 լեզուներ թարգմանուած է, ներառեալ են մէջի խօսակցութիւնները, մարդոց լեզուական տարբերութիւնները։ Օրինակ, մենք հայերս ունինք արեւելեան, Այո, եւ արեւմտեան, արեւմտեան, ունինք պարսկական, այո, եւ ունինք նաեւ ուրիշ տեսակ հայերէն մը, որ առաջ կը գործածէինք։ Ուրեմն միայն հայերէն Աստուածաշունչը, որ այդքան փոքր ժողովուրդ ունեն, չորս-հինգ լեզուներով թարգմանուած է։ Եթէ Ափրիկէ երթաք, ամէն մէկ երկրի մէջ չորս-հինգ տեսակ լեզու կը խօսին։ Ամէնուն Աստուածաշունչը թարգմանուած է, ասի Աստուծոյ միջամտութիւնն է, Աստուած է, որ ուժ կու տայ, որ Աւետարանը քարոզուի բովանդակ աշխարհի, եւ Յիսուս ըսաւ. «Եւ այս Աւետարանը»։ Երբ ըսեն Աւետարան, չի նշանակեր Նոր Կտակարան, բոլորը, բոլորը աւետիս է։ Աւետարան նշան աւետիս, բարի լուր։ Պիտի քարոզուի բոլոր աշխարհին, բոլոր ազգերուն վկայութիւն տալու։ Ամէն մարդ պիտի լսէ, ամէնը պիտի փրկուին։ Ոչ, բայց ամէն մարդ պիտի լսէ, եւ այսօր մենք, որ տկար մարդիկ ենք, սահմանափակ, մեր այս խօսածը կը լսուի բոլոր Միացեալ Նահանգներու մէջ, կը լսուի Մեքսիկոյի մէջ, կը լսուի Caribbean Island, կը լսուի Լոնտոն, Քանադա եւ ուրիշ շատ երկիրներ։ Կան նաեւ ինտերնետի վրայ, որ բոլոր աշխարհի մէջ կը լսուի աս մեր խօսածը, որովհետեւ մենք YouTube-ի մէջ դրած ենք, մեր YouTube-ը երբ կը բանաք, այնտեղ կան ինչ որ մենք խօսած ենք, հոն կ'ամբարուին եւ կրնաք YouTube-ով մտիկ ընել։ Եւ աշխարհի որ կողմը որ ըլլաք, եթէ նոյնիսկ Հնդկաստանի ճանկլի մէջ ըլլաք, ինտերնետով կրնաք լսել Աւետարանը։ Ամէն, փառք Աստուծոյ։ Տեսնէք, Աստուած, երբ կ'ըսէ, արքայութեան Աւետարանը պիտի քարոզուի բովանդակ աշխարհի, այսօր կը քարոզի։ Բայց երբ Յիսուս ըսաւ աշակերտներուն, «Գացէք բովանդակ աշխարհ քարոզեցէք», անոնք թերեւս իրարու նայեցան։ Ինչպէս 100 հոգի հազիւ կանք, ինչպէս բովանդակ աշխարհ պիտի երթանք։ Այո, անոնք չէին կրնար երեւակայել թելեվիզիոնը, ռադիոն, ինտերնետը, թելեվիզիոնը։ Սաթելայթը։ Չէին կրնար, բայց Յիսուս ըսաւ, պիտի քարոզուի բովանդակ աշխարհի եւ անկէ յետոյ իմ թագաւորութիւնս պիտի հաստատուի։ Այո, սիրելիներ, եւ հետաքրքրական է գիտնալ, թէ արդեօք Աստուծոյ եկեղեցին հայերն են, ամերիկացիներն են, ոչ, Սուրբ Գիրքը չի սորվեցնէ։ Ամէն ազգերէն Աստուած ժողովուրդ մը ունի։ Եւ զանոնք պիտի հաւաքէ բոլորը։ Շատեր կան այսօր, որոնք թերեւս մենք չի սիրենք այդ ազգերը, բայց անոնք ալ Աստուծոյ ժողովուրդն են։ Այո։ Յիսուս ամենուն համար եկաւ։ Յիսուս ամենուն համար եկաւ։ Գիտէք, իսրայելացիները թշնամի մը ունէին, մովաբացիները։ Եւ Աստուած ըսած, աս մովաբացիները ձեր մէջ պիտի չմտնեն։ Եւ գրել տուաւ։ Բայց մէկ կին մը, մովաբացի կին մը, Ռութ։ Աստուծոյ ընդունեց եւ այդ մովաբացի կինէն, թէեւ Աստուած ըսաւ, որ անոնք պիտի չմտնեն, եղաւ Յիսուսի նախամայրը։ Տեսնէք Աստուծոյ սէրը որքան կը ծածկէ, այդ հեթանոս կինը եղաւ Յիսուսի նախամայրը։ Իր սերունդէն եկաւ։ Այո, անոր սերունդէն, որպէս մայր, իրմէ սկսաւ գալ եւ ի վերջոյ եկաւ Յիսուսը։ Սէրներ, եկեղեցին շէնք չէ, ժողովուրդ է։ Օրինակի համար Աստուածաշունչի մէջ, Գործարարոց մենք գրաթան, Պօղոս առաքեալ եկեղեցիներ հիմնեց։ Եւ հետո տեսնենք, որ եօթը-ութ հոգիով կազմուած է այդ եկեղեցին։ Եւ անոր մէջ կային յոյներ, հրեաներ, եօթը-ութ հոգի։ Ուրիշ տեղ մը նորէն եկեղեցիներ հիմնեց, ոչ թէ շէնք շինեց։ Տեսնէք, ուրեմն պարզ է, որ եկեղեցի բառը էկլեսիա է։ Մյուս ժողովուրդէն, անոնք չհաւատացին, բայց իրենք հաւատացին, դուրս եկան։ Եւ Յիսուսի զինուորները եղան։ Արդեօք մենք չենք ուզեր, սիրելիներ, որ դուրս գանք մեր աշխարհէն, որ մեղքով ապականուած է, եւ մեր սրտերը տանք Յիսուսի, եւ ըլլանք ճշմարիտ քրիստոնեաներ։ Մենք կազմենք Աստուծոյ եկեղեցին, էկլեսիա, դուրս եկէք, մեղքի աշխարհէն դուրս եկէք։ Այսօր աշխարհի մէջ շատ տեսակ մեղքեր կան։ Եւ մեր զաւակները կը տեսնեն այս մեղքերը, կը լսեն այս մեղքերը։ Եւ մենք ինչպէս պիտի դիմագրաւենք, բարերամուիս թոռնիկը օր մը իր մեծմամային ըսէ. «Մեծմամա, իմ բարեկամս, իմ ընկերս երկու հատ հայրիկ ունի»։ Ինչ ցաւալի բան է, այդ փոքր երեխան, երբ որ մեծնայ, աւելի պիտի հասնայ, ինչ գէշ աշխարհի մէջ դառնայ։ Իմ ընկերս կ'ըսէ, երկու հատ հայրիկ ունի։ Ուրիշ մնա երկու հատ մայրիկ ունի։ Տեսնէք, մեր զաւակներն ինչ կը սորվին, բայց երբ մենք դուրս գանք եւ մեր զաւակներն ալ մեզի հետ բերեն, հաղորդակից չեն ըլլար մեղքի հետ։ Աւելի լաւ է չի լսեն։ Այո, շատ ցաւալի է, բայց մենք պէտք է դուրս գանք։ Էկլեսիա, յունարէն, դուրս ելուր, դուրս ելուր։ Ատ է եկեղեցին։ Հիմա ո՞վ է եկեղեցին աս աշխարհի մէջ, ֆիզիկապէս։ Նայեցէք, Աստուած շատ մը եկեղեցիներ ունի աս աշխարհը, ով որ տեսնեմ, օրինակ, բողոքականներ, կաթոլիկներ, Մէկ վայրկեան։ Առաքելական եկեղեցի, եւ այն, եւ այն, բոլորն ալ լաւ անուններով ինքզինքնին կը ներկայացնեն, չէ՞։ Որեւէ մէկը ինքզինքը գէշ անունով չի ներկայացներ, լաւ անունով կը ներկայացնէ։ Աստուած ալ իր եկեղեցին տուած է իր անունը, եւ շատ անանկ անուն մը, որ 10 տարեկան տղայ մը կը հասկնայ։ Նայեցէք, Յայտնութեան գիրքի մէջ գրուած է, ուրիշ տեղեր ալ գրուած են։ Աս եկեղեցին, կ'ըսէ, յատկանիշ ունի, յատկանիշ, նշան ունի։ Անոնք, Աստուծոյ եկեղեցի մարդիկը, Աստուծոյ պատուիրանները կը պահեն ու Յիսուսի վկայութիւնը ունին։ Ահաւասիկ որքան պարզ է։ Եթէ դուք գտնէք եկեղեցի, որ Աստուծոյ պատուիրանները կը պահէ եւ Յիսուսի վկայութիւնը կը քարոզէ, կամ կ'ընդունի, Յիսուսի կը հաւատայ, ատ է ճշմարիտ եկեղեցին։ Փնտռեցէք եւ պիտի չի գտնէք, բացի մէկ։ Որովհետեւ աս մարդիկը կանչուած են աշխարհէ դուրս եւ գրուած են նոյն տեղը, որ Սատանան իր հարուածները կ'ուղղէ միմիայն այս եկեղեցին վրայ, եւ ոչ թէ միւս եկեղեցին վրայ։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ միւսները արդէն իրն են։ Ինչպէս որ ես ըսի։ Այո։ Այո։ Ուրեմն, սիրելիներ, արթննանք եւ ելլենք դէպի Յիսուսի միանանք եւ Յիսուս ըլլայ մեր առաջնորդը եւ իր վկայութիւնը ունենանք եւ իր պատուիրանքները պահենք։ Ամօթ է ըսել, որ անի վերջացաւ, Աստուած կը բարկանայ։ Այսպէսով կ'ուզենք ձեզի յանձնել Աստուծոյ, մինչեւ յաջորդ անգամ Տէրը ձեզի հետ, ցտեսութիւն։ Տէրոջ օրհնութիւնը ձեզի ըլլայ, սիրելիներ, եւ իմ մաղթանքս է, որ մենք իսկապէս արթննանք եւ եկեղեցի բառը եւ իմաստը լաւ հասկնանք եւ պատկանինք Աստուծոյ եկեղեցիին։ Ամէն։ Ամէն։